Vawisun November ni 12, Nilaini a nih. BJ Zaute Official Channel thlirtu le ngaithlatuhai a hmasan in rengin chibai. Chanchinthar puongin ngaithla nghal ei tih. Union Minister of State for Road Transport and Highways Ajay Tamta chun zani November ni 11 Thawleni khan Churachandpur District sirin department hran hrana sinthawhai ennawnna a nei. Tuibung Mini Secretariat Conference Hall-a program hmang huna Union Minister Ajay Tamta chun board exam huna thaw ṭha chungchuong bik inchuk lai IDPs mi pangahai kuoma lawmpuina thilpek award chan hlan bakah Pradhan Mantri Formalization of Micro Food Processing Enterprises, Rashtriya Krishi Vikas Yojana, Jal Jeevan Mission le Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana hai ṭhangin flagship scheme hnuoia hamṭhatna dang danghai semna hun a nei bawk a nih. Janjatiya Gaurav Divas kum 2025 puola inruolsikna hran hrana ṭhanghai chu chawimawina inhlan an ni bawk a. Union Minister chun tuolsung hmasawnna kawnga hmalakna hran hranhaia an thaw hlawk leiin Miss Lalṭhazam CEO ADCC le Seiminthang ADC Churachandpur hai bakah Aspirational Blocks Program Fellowship pahni hienghai kuoma special awards an hlan bawk a nih. Union Minister Ajay Tamta chun Central le State Government hnuoia scheme hran hran sinthawhai ennawnna a nei a, department hran hrana official hai inbiekpuiin an hmalaknahaia lawmum a ti thu Union Minister chun a hril a. Chun, tuolsunga harsatna hran hran um mekhai chingfel le hmalakna sukhrat zuol a ni theina dingin sawrkar thlungpuiin a hung ṭhangpui pei ding a nih tiin a hril. Union Minister hin ni thum Manipur-a a cham sungin National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited sinthawnahai ennawnna nei a tih. Vawisun November ni 12 Nilaini hin Pherzawl District tieng an zin nawk a, Parbung khuoa CHC, Taithu khuoa Agarbatti Manufacturing Unit le Plantation Farms hieng kuva, mawt, serthlum chingna hmunhai a enfel a. Chun Taithu le Zolinsuu inkar PMGSY Road enfelna a nei zoin vawisun khan Imphal tieng a pan nawk ta a nih. Pherzawl District Lungthulien khaw mipuihai chun lungawi loin vawisun khan lampui an hraw. Thusuok ei dawng danin Lungthulien Village Authority Chairman le Secretary dit ta naw leia lungawi lo mipui chun vawituk khan lampui hrawna an nei a nih. Village Authority thar thlir bik nei loa mipui chunga rorelna dik kengkaw thei an dit leiin Village Authority election neipui dingin SDO an ngen a. Village Authority Chairman le Secretary hin Lungthulien ram mipui hriet loa an zawr bakah job card material cost sum indik naw taka an hmang niin Lungthulien CSO ṭhuoituhai chun an hril a nih. Hienghai bakah hin PMAY-G sawrkara inbawl ṭhangpuina thlir bik neiin hming an thleng kuol a, mipui job card sum lut thei lo le harsatna dang dang neihai chingfel tum lo VA Chairman le Secretary hi an dit ta naw thu an hril sa bawk a nih. Thusuokin a hril peina Lungthulien CSO hin an bieltu SDO Parbung kuoma VA term kum 2022-a tawp ta hnung an dit ta naw thu le inthlangpui dingin an intlun a. Lungthulien VA chu namthluk dissolve dingin an ngen bawk a. Deputy Commissioner Pherzawl kuoma khawm VA Chairman le Secretary chunga an lungawi naw thu, an dit ta naw thu ziekin November ni 3, 2025 ni khan DC Office Pherzawl-a an intlun a. DC Pherzawl chun SDO Parbung mawphurna a nih tiin Lungthulien CSO hai kuoma a lo inhriettir a nih. Thusuokin a hril zawm peina zani November ni 11 zan dar 7 vel khan Parbung SDO inrawina hnuoia Lungthulien Community Hall-a Lungthulien CSO le VA hai ṭhangin inkhawm a ni a. VA election thar nei thei a ni naw chun VA namthluka dissolve as per Manipur VA Hills Act 1956, tuta VA Chairman le Secretary enkawlna hnuoia um nek chun VA boa khawsung inkhai an nuom thu SDO an ngen a. An ngenna anga SDO chun thuthlukna fel tak a siem pek naw leia lungawi loin, lungawi naw suklangnain vawituk khan lampui hi an hraw a nih. Lungthulien CSO chun job card material cost VA Chairman le Secretary hin tangka sum la zing si a, a um ta naw anga mipui an hril chu dan anga thubuoi siem khuma mipui hriet thei dinga chieng lema sui zui pei an tum thu an hril bawk a nih, tiin thusuokin a hril. Hi thu le inzawmin SDO Parbung, District Administrative le Village Authority Lungthulien tienga inthok official thusuok iengkhawm hriet ding a la um nawh. Zani November ni 11 Thawleni khan India ram states paruk sunga assembly seats pariet le Union Territory pakhat haia by-election nei a nih. By-election neina hmunhai chu Mizoram, Jharkhand, Odisha, Rajasthan, Punjab, Telangana le Jammu and Kashmir sunga constituency pahnihai an nih. Vote tiemna hi hung tlung ding November ni 14 khin Bihar Assembly election vote hai le a ruola tiem ning an tih. Election Commission of India in by-election chungchang report a pekna a chun Mizoram Dampa biel chu record ṭha tak niin a hril. Dampa biel pumpuia vote zaa 83 chuong a tla niin a hril. Polling party tam lemhai chu zani zan khan Mamit-a tlung felin polling party hla tak Silsiri chu vawituk inhma tak khan Mamit a lo tlung ve ta. Vawituk dar 5 vel khan sukfel ṭul iengkim sukfel a ni zoin strong room chu ṭha taka kal fel a nih. By-election nei zo a ni hin vote tlahai endikna chu MT Rezu, General Observer inrawinain Pu Malsawmzuala, Returning Officer pindana nei a ni a. Pu Malsawmzuala chun Dampa biel by-election nei zo a nina Election Commission of India in ruohmanna a siemsa hmanga vote thlak ni tuka endikna neina ding point hran hranhai hrilzauna a nei a. Complaint thelut a um naw thu le Bawlte polling station-a VVPAT thlak ngaia um chu thlak a ni hnungin inthlangna chu tlung taka fepui a nih tiin a hril. MT Rezu, General Observer khawma candidate agent hai chu vote thlak a ni zoin thil fel hlel le complaint an nei le an nei naw indawnin felfai le thienghlim taka vote thlak zo thei a nina lawm taka an pawm leiin lawmum a ti thu a hril bawk a nih. Zani November ni 11 Thawleni khan Supreme Court thusuok pakhatin a hrilna a chun India sunga state dang dang hieng Gujarat, Madhya Pradesh le Uttar Pradesh hai ṭhangsain state dang dang han sakhuo danga inlettir khapna dan an neihai cheltang dinga ngenna siema um chu inrang taka ngaituo a ṭul nawh tiin Supreme Court thusuokin a hril. Chief Justice BR Gavai, Justice K Vinod Chandran le NV Anjaria hai ṭhungna bench chun hi ngenna hi December thla tieng ngaituo chau dingin a rel a nih. Petition petuhai aia ngir lawyer chun kar thara khin ngaituo dingin a ngen a. Nisienlakhawm hung tlung ding November ni 23 khi Chief Justice chu a sina inthok a chawl ta ding leiin December thla tienga ngaituo chau dingin a hril pek a nih. Tukum liem ta September ni 16 ni khan Supreme Court Bench chun state haia sakhuo danga inlettir khapna dan anti-conversion laws an nei chu cheltang dinga ngenna dawn dingin inhriettirna a lo pek ta kha a nih a. Petition petuhai chun India sunga hieng states Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Himachal Pradesh, Gujarat, Uttarakhand, Chhattisgarh, Jharkhand, Karnataka le Haryana states hai ṭhangsain states ṭhenkhata sakhuo danga inlettir khapna dan anti-conversion laws hai chu India danpui constitution zulzui a ni nawh tiin an khing let a. Sakhuo danga inlettir khapna dan hai chu cheltang dingin an ngen a nih. Liem ta October ni 20, 2025 nia inthok an umna chin hriet ni lo India mi pafa hai chu Nepal Manang District sunga vur hnuoia a thisa an ruonghai hmu a ni ta. India mi pafa Jignesh Kumar Patel kum 52 le a naunu Priyansha Kumar Patel kum 17 hai chu liem ta October ni 20 an tlungna hmun Gaitaljen Hotel suksana Milarepa Monastery an pana lampui an fena bik paw thei loa an um ta hnung Armed Police Force Deputy Superintendent Hira Bahadur inrawina sansuoktu pawlhai chun theitawpin zawngna sin an fepui a. Liem ta November ni 9 ni khan pafahai ruong umna chu hmusuok a lo ni a. Sienkhawm vur inkhumtu a sa em leiin nuom ela lak suok thei an ni naw leiin sansuoktu pawlhai chun theitawpa ṭhang an lak hnungin an ruonghai chu vur hnuoia inthok lak suok thei a lo ni ta tiin vawisun khan Armed Police Force DSP Shailendra Thapa chun a hril a nih. Vawisun khan Air India Express flight vuongna Varanasi pana Vanlaizawla a vuong lai bomb hmanga inṭhina a dawng leiin security tieng khauh tak le fimkhur taka hma lak nghal a ni a. Buoina taluo um loin passenger hai chu ṭha takin a ṭawngpui thei a nih. Hieng lai zing hin digital security hmangin Indigo Airport hmunpui hran hran Delhi le Mumbai hai ṭhangsain misuol ṭhenkhatin bomb hmangin vauna thusuok an lo siem bawk a nih. New Delhi Red Fort hmuna car blast a ni zoin India hmun hran hranhaia bomb hmanga inhriena vauna thusuok tam tak hriet ding an dawng pei tiin India security official thusuokin a hril. Mumbai Navi hmuna ruok inru ding hrim hrima Assam-a inthawk vuongna fe Assamese pakhat man a nih. Vawisun November ni 12 police thusuokin a hril danin, liem ta September ni 4 nia Mumbai Navi Nerul Sector 6 sunga Sarsol khuoa cheng mi pakhat a ina inthawk rangkachak 496,000 man huo ding inruk pek a ni thu police-a complaint a thelut chu police-han suizuina sin an fepui peina Assam Hojai District sunga cheng Mohinul Abdul Malik Islam a chengna ina dappui an thawna inthawk rangkachak 25,000,000 man huo ding an dap dawk niin vawisun khan Navi Police thusuokin a hril. Police thusuokin a hril zawm peina Abdul Malik hi Mumbai hmuna hieng rangkachakhai hi inru tum rengin Assam-a inthawk vuongnain a fe niin an hril. Mana um rukru Abdul Malik chunga thubuoi ziek lut niin suizuina sin la fe pei a nih tiin Navi Police thusuokin a tarlang sa nghal a nih. Cambodia le Thailand ramri buoina suok nawka pawi tawk lo Cambodian mi pangahan thina an tuok. Hi chungchanga hin Thailand chun ramri tieng buoina hi Cambodia-in a chawk thar nawk niin an tum a. Zani khan Si Sa Ket Province tieng Cambodia-han hnuoi sunga bomb an kam chu sirpuokin Thai sipai pahni na takin an hliem a, hi le inzawmin Thailand chun compensation a phut bawk a nih. Khing tieng panga Cambodia ram thusuokin a hril danin, Banteay Meanchey Province sunga Prey Chan hmun ramri lai Thai sipaihan Cambodian mi pangahai an kap hliem niin a hril ve thung. Awle, vawisuna chanchinthar ei hung suklang theihai po chu khanghai kha an nih. In rengin mangṭha.